Uill, bheil fhios agad, cha do smaoinich mi air bho bha mi 6 bliadhna agus mi a' ruith ri taobh m' athar. O, bha e cho ceart 's a h-uile dad. Dh'fheumadh e bhith. Chan eil math dhut ruighinn aig 10 mionaidean gu 4 ma bha còir agad ruighinn aig 3:45. Sin a bhiodh e ag ràdh an-còmhnaidh. Bha uair aige son a h-uile rud. Dè cho fad 's a bheireadh e ort aodach a chur ort? Dè cho fad 's a bheireadh e dhut dràibheadh dhan eaglais? Dè cho fad 's a bheireadh e ort do bhrògan a chur ort? Uill, aig aon uair, bha mi a' ruith agus thuit mi. 'S tha cuimhne agam air an fhuil fhathast. Cha robh mi ag iarraidh e bhith air mo chòta, bu mhath leam fuil. 'S tha an gràin sin agam oirre fhathast. Cha do choimhead e fiù 's air ais, robh mi ceart gu leòr. Às dèidh beagan ùine, ghabh mi eagal. Dè dhèanainn mura tilleadh e? Cha tug e fiù 's an aire dhomh. Bha a cheann tuilleadh 's a chòrr làn de smuaintean obair na Sàbaid mar a bh' aige. Sunday duties. Thuirt e rium gun robh mi a' coimhead uabhasach. Bha e a' smaoineachadh gun cuirinn nàire air leis cho salach 's a bha mi a' coimhead. Ò, seo na Dòmhnallaich, ainmeach mar as àbhaist. 'S e an duan a bhiodh aige. Ò, ghràin a bh' aige air daoine a bhith fadalach. Bhiodh iad a' cur an dearg chaoch air. Agus a' bhean-phòsta Chaimbeul. Ò, Aina bhochd. Sin agad tè eile a thàinig fo na sùilean biorach aige. Aodann brèagha, cruinn, dearg oirre. 'S e a' coimhead mar gun robh cuideigin dìreach air polish a chur air. Chitheadh e a h-uile dad bho shuas ann an siud. Na daoine mòra, na daoine math, 's na daoine deamhnaidh. Sin agad an t-ainm a bh' aige orra. 1075. Caimbeulaich an Tòir Mhòir. Dh'fhaodadh tu dìreach an cloc a sheatadh ri àirde. 10 mionaidean gu 11. Donnchadh, an ràcan mòr Moireasdan. Duine mòr tapaidh, agus aigesan ri bhith a' coimhead às dèidh a mhàthar fad na h-ùine. Agus mar sin air adhart, sin mar a bhiodh e. Fad na h-ùine, gu mionaid gu 11. Bidh e ann an siud agus e a' fàs mì-fhoiseil. Na shuidhe ann an siud leis fhèin. Seo an uair a fhuair mi airson na rinn mi de dh'obair chruaidh. 50 bliadhna thug e dhomh an uair seo fhaighinn. Cha do chaill mi latha riamh dham obair. Sin mar a bhiodh e a' bòstadh. Agus feumaidh mi fhèin aideachadh gu bheil mi dol leis, cha do chaill e aon latha riamh aig obair. Chan eil e ag ochannaich 's a' gearain a leth cho mòr 's a b' àbhaist a-nis. Ha! Sa bharrachd air sin, chan urrainn dha tionndadh timcheall agus Aina fhaicinn, agus ise a' tighinn a-staigh dhan eaglais air a socair. Ò, bidh gaoth air! E a' coimhead air uaireadair a-rithist. Chan eil math dhomh fàs ro mhì-fhoighidneach. Chan eil e math dhan chridhe. Thuirt an Dotair Bennett rium, bu chòir dhut smaoineachadh air a chur ann an dachaigh cùraim. Ach ciamar a b' urrainn dhomh, agus esan agus e cho dòigheil agus cho rèisimeichte.